نبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa me şerha minhacê mehellî behsa şahida. Şahid halê me çawa hukm kirina bi şahida. Çend şahida tê hukm kirin. Kîja mesele de kîja çiqa şahid tê hukm kirin. La yuhkemu bi şahidin vahidin illa fi hilali Ramazan. Ev ya hîva Remezanê ye ya hîva Îdê ye. Şahidkî tenê bê mihîvê diye ê me rojî bigire, şahidkî tenê bê mihîvê digire ê merve rojiya xwe Yeterli. anî sibê bike Îd. Yeterli ye. Ve yuhkemu tê hukmkirinê bîhî bi şahidê siyamî. Seyda dengê de tê birînê ya zulam. Kema teqeddeme fi kitabî sewmî ya siyamî. Seyda. Efendim. Dengê de jana tê birînê ya. Ka bak bakar. Ev Ve siyam- zikruhu huna Kitab-ı Siyami. Tam zikra hu zikra ku la yuhkemu bi şahidin vahidin illa fi Ramazane di pêşiya di behsa meha Remez- behsa siyama da derbas bûye eger di vir de ku zikir kiriye lil hasrî fîhî ji bo şahideyî tek şahid mehsûrê di dîtina hîva Remezanê ve ya dîtina hîva îda îdê ye. Evet. لا يعد تكرارا بویاوی نه حساب کن کوانی کو دوی دا بحث کر وارد ودا جی بحث کریه شبو کو حسره لو مجبور حسدیت ذکر کریه نه کو شبو Konu ayrı ye. Lübe zikir Burada da kir ji bo dîtina Remezanê ye. Di vir de ji bo şadeyiya şahidê ye. Yek konuya mı şev ayrı ye. Yani. و اشترطوا للزنا جبو کو شادية زناي أربعة رجال شار حب ظلام قال الله تعالى قد القرآن لقوتيه والذين يرمون المحصنات أوانكو افتراء بابجن وان بيلك زوجان دي ثم لم يأتوا بأربعة شهداء وشار شهادانين فأولئك هم الفاسقون. فأولئك هم الفاسقون والله. تخمين تكون Ez karim- أوانا فاسقن demek ki şadeyi der tkevin كده çar حب Ez karim binêrim, dixwazî ez binêrim. Ferq tune, bes, bele. وللإقرار به اثنان كغيره جبو إقرار بالزنا يرى دي شاهد كغيري وكي غير إقرار بالزنا توا دي شاهد يتلينا دي إقرار بالزنا دا يعني يك بيجا كوي مي زنا كبيه ده حب شاهدي لسلي رابن كم دافي تجمرة أو قوتي مدية قوتي يتليتي. Bele. وفي قول دي قولك دا قلت دي إقرار بالزنا دا جدا أربعة كفعلي وكفالة زنا. Yani ke gayri ki ve ke gayri zina. ها كغيره وكغير إقراره. Ha gayri ikrarı, tamam. E çava غير إقراره شو تشاهد Hı. أبجي إقراره ده جي إقرار يك بيجك أفندم الزنا يكريه إقراره وده شاهد لازم. Tamam. Bele. وفي قول أربعة شار شاهد كفعلي وكفعل زنا شو شار شاهد إقرار بزنا يجي شار شاهد. Ez znam ke ke gayrihi ve ke gayri zina be wilo. He? Ke fi'lihi ke gayrihi. Ew damir race bal zina ba ya. Acaba çivaya Race bal zina ba nine ca baş binêrim. بني جزم وللإقرار به جبو إقرار بزنا يرى إثنان Şahada min yeterli. دو شاهد. Hı? Ke gayrihi دو شاهد. ve ke gayri zina ve ke He. gayri ikrarı. وكي غير إقراري شو دو شاهد Dedim gayri أدي zina. دو شاهد إقرار دو شاهد. Hı. Ulan ben bu gayri zina. و- وفي قول أربعة شار شاهد كفعلي وكفعل زنا ولا يثبت اللواط وإتيان البهيمة إلا بأربعة إلا بشار شاهد. Hı. Hı. لواط جيجرة شاهدي وشاربن إيه إتيان بهيمة شاربن يعني. Hı. وفي وجه من طريق يثبتان إتيان البهيمة اللواط باثنين يقول ثابت. Hı. ولا بد في الشهادة بالزنا Hı hı. من ذكره ذكر الزنا مفسرا يا مفسرا تفسيرلي. Feyequlûne ev bêjin çar şahid re'eynahu me dî filan mêrik edxele filan zekerehu ew qedr el heşefetî minhu fî ferciha ala sebîlî zina bi filan pîrekî re me îlîşkiya wan wan filan tiştê wî filan tiştê wê de me bi hev re dît. Kaviya imkan e yani. Bele. Welî malin ve aqdin maliyin ji bo mal ya ji bo aqda bazarekî malî re aqda malî jî kebey'in ve vekaletin ve hewaletin ve damanîn ve heqin maliyin he? Kebey'in ve iqaletin ve hewaletin ve damanin ve heqin maliyin. Ke xiyarîn wekî xiyar ve ecelîn deyn ez vana teva reculanî ew recul ve imraetan. Yan di zilam ya zilam kî di pîreşa. Çima li umûmî qewlî teala Xwedê di Quranê de gotiye westeşhîdû Ey fîma yeqe'u lekum westeşhîdû şahîd bigirin. Ey fîma yeqe'u lekum tiştek ji we re çêdibe. Şehîdeynî du şahid. Min ricalikum. Min ricalikum fe in lem yekuna raculeynî du hev zilam tune bin fereculun ve emraetanî zilam kî du pîrek. فعموم الأشخاص فيه مستلزم لعموم الأحوال المخرج منه ما تشترط فيه الأربعة. عموم أشخاص خود تعالى القرآن ده قلتيه واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء. Di ayeti da ev ya müstezim li umumil ehwal. Her halî de ya di zilam ya di zilam û ya zilam û pîrek. El muxerreci minhu ji vî derketiye ma tişteretu fîl erbaetu. Ê ku çar şahetê de lazim in ev ya ji vî halî derketiye. Ev ya jî ayrı ye. Ve ma la yuktefa bihi fihi er-reculu vel marateyni. Û ew mayê ku tê de nayê iktifakirinê tê de zilam kî di pîrek tê de kafî nayê. Ew jî derket. Ew ji ber viya dertê. Tabii. Ve li gayrî zalike. Tamam. Ji gayrê tiştê ku me got malî ve li malîn ve eqdîn malî. Tamam. Ji gayrê viya re ve li gayrî zalike min uqubetillahi uqubetê Xwedê jî ke heddî şurbî ve qat'i tarîqî vel qetlî bi riddetî ew li ademiyyin ew jiya jî naware ve li gayrî min uqubetin lillahi teala û uqubeta li ademiyyin ew uqubeta ji bo ademiyê kel qisasî fi nefsî ya qisasa fi tarafî mil can ve haddil qasî filan kes ew ve ma yettaliu aleyhi ricalun galiba eğlem zilam dibînin ke nikahîn ve talaqîn ve ricatîn jin me'rkirin jin berdan û fendim jina xwe telaqî berdaye vedgerandin ve îslamîn Müslümanbûn ve riddetîn ji dîn derketin ve cerhîn evî şade şadeyê ra nabe ve te'dîlîn ev şadeyê ra dibe ve mewtîn filan kes miriye ve îsarîn feqîre zengîne ve vekaletin ev ya wekîlê filan kese ve wisayetin ev ya wasiyê wî ye wesiyet vî hatiye kirinê ve şehadetin ala şehadeti raculeynî şadeya li ser şadeya di zilam. Ha ve şehadetun ala şehadetin evana teva raculanî. Bilek tün. Sadece di zilam. Rava hakikaten evana tev ev ku der başmışki ukubetullah o ukubeti li ademiyyin o vana nikah, talak, rüc'at, İslam, riddet, cerh, ta'dil, mirin, ihsa, vekalet, vusayet, şehadet arasında şadeyi. Du reculin rewa Malik anî Zuhrî madetî sunnetu sunneta pêxember awa derbas bîye. Ennehu la tecuzu şehadetun nîsaî fil hudud ve la fil nikah ve talaq. Tabî. Ez zanam. İzna te pê Efendim. Kerem kerem kerem. أنه لا تجوز شهادة النساء في الحدود ولا في النكاح والطلاق. وقيس على ثلاثة پیامبر حدود و نکاح و طلاق گوتیه. هاتێ قیاسکردن سەر باقی المذكورات ئەوانێک و me gotin بجامع أنها ليست بمال. ئەوانە یەک مال نین. مالية تونه. يعني إسلام جرح تعديل مرنة يسارة وكالته وصايته. مالية مال تتونه. ولا يقصد منها مال. مال جناية قصد. Tamam. Ya vel qasdu min el vekaleti vel visayeti erraciateyn ila el mali qasdi maline el vilayetu vel halafetu lel mal. Şava yani? Şimdi vekalet, vekili falan kesim. E vekil ve tep hakkı bidi. Tamam. Ez vasivi me, mali vi destê min de ye demek ki. Ev jî ma male. Ya bi gaye jî vî vekaletî visayetê racê ewan tipikî nekî ila mesele ser male ama mehtercê mal nîne şadeye vana da vilayete. Tamam. Tu veli Adduve yani vesiyeta vî merî veliyê vesiyeta wî edim vekale koy destê min de ye. Tamam. Ev ê dijî mesela ê okey ev ê vesayet ê vekaletê vel halafeti yani devsa wî da mezmalî kullanmıştık. Gaye lel malu nel male. Evet. İca ma yaktasu bi marifeti en nisa'u sadece pilek zanin. Ev la yarahu ricalu zilam nabin galiba. Mesela kebekaretin ve viladetin ve haydin qize neqize. Tamam. Doğum kiriye ne kiriye? Hadi sabiye vakta doğum kiriye. Hadi de jinket be sabiyem ne ve doğum kiriye. Evet. Ve haydin Tamam. ve rida'in Tamam. ve ayubin tahta thiyabi. Tamam. Aybe bine cila. Tamam. Kebarasin nexweşîne ew jî canê wî rengê xerab dibe. Tamam. Û ve retqîn Ve qarani. retqîne ne wisa? Bele bele. Goşt ve qernîn eslî di cihê ilişkiyê de hebe. Bele. Ev ya pîrek pê zanin, mezilan pê nizanin. Tamam. Ez ona Ve yesbitu Ratqi yek ev melek ejina ya na. na na her du jê pîrekan e. Yek qerin esliye retq ise goşt e. Tamam. Tamam. Di cihê ilişkiyê de goşt hebe veya esliye be ilişkî nayê kirinê ev ya sebebê çi ye? Sebebê ku vegerandina pîrek. Tamam. ويس يا أفيا يثبت بما أفيا إبادة قريب خويني. يثبت بما سبق يثبت بما ها. سبق يثبت بما سبق وبأربعة النسبة. وبالزلام كي ودبيريكا وبأربعة نسبة. Tamam. Yani بما سبق ما Çarpı. قلت شو سيدا؟ ما قو ما سبق الزلام بيريكي. آه. زلام كي ودبيريكا. زلام كي ودبيريكا. يعني بتشارب بيريكا. روى مالك عن الزهري ماضت السنة أنه تجوز شهادة النساء فيما لا يطلع عليه غيرهن سيدا. أو آه. روى ابن أبي شيبة عن الزهري يا أمنا. روى مالك آمن. روى ابن أبي شيبة يا. فرقنا يا مالك يا ابن أبي شيبة. إيه راوية حديثة فرق شو فرقنا؟ أواد بيجن بلكي ويجي رواية كيركي ويجي رواية يا ما دقيقة جان جان مالك عن الزهرية ابن أبي شيبة عن الزهرية رواية النسخة من الدنجي أزولا. نسخة من الدنجي وقاطع لروى مالك. E peki kurava ma apo Malik ya çakete dibiji cimana. يعني شو ما بيها قصة كده روى مالك هو مرسل ولكنه اعتضد فيما يظن قبل المتن. Tamam. Tamam نسخة شباينينا. نسخة شباينينا. Peki. راوية bir hadisi belki ولا يطلع عليه رجال غالبا belki her dü benji ya. تقدم خيلاني كايلاني وروى مالك عن الزهري مالك عن الزهري جزء. مغني محتاج روى مالك عن الزهري مضت السنة بأن لا تجوز شهادة النساء في الحدود ولا في النكاح والطلاق. تمام. أنه تجوز يا لا تجوز يا زلمة. آمن أتجوز. مضت السنة بأن بيتنا أنه لا تجوز شهادة النساء في الحدود ولا في النكاح والطلاق وقيس المسكن وشيء هذه أبننا. نعم يعني شو؟ نوع حديث. أنه تجوز شهادة النساء فيما لا يطلع عليه غيرهن من ولادة النساء وعيوبهن وقيس بما ذكر باقي المذكورات. تمام. هذيك ما ذكر أو قرن وبرص و فلان. تمام. وقيس بما ذكر باقي المذكورات واحترز بقوله تحت الثياب احتراز عما قال البغوي العيب في وجه الحرة وكفيها لا يثبت إلا برجلين. اگر عيبك درية بيركا حرة ويا دسويدا أو يا بظلام ماجي بظلام ثابت. يعني قلت تحت الثياب بقول يعني. هي تحت الثيابين. وفي وجه الأمة وما يبدو عند المهنة كيف مليودا يثبت برجلين وامرأتين. وما لا يثبت برجل وامرأتين بظلام كي بيلك صاب النابة لا يثبت برجل ويميني. بميركي وبصون دكي ثابت نابه. شو يعني؟ Şimdi tiştê ku bi zilamkî û du pîreka sabit nebe, bi zilamkî û bi sondekî jî nabe. Tamam. Yani demek ki du pîrek di ciyê sondekî dana. Subhanallah. Zilamkî û du pîrek, zilamkî û son nabe. Na. Oldu? Na ez olan. Tiştê ku dediye me goya وما لا يثبت برجل وامرأتين لا يثبت برجل ويمين. تمام معنوي ابا يعني ده بيرك دجي يمين دانه دجي بيرك دجي يمين دانه تشتكو ميركي ود بيرك اثبات النبا او بميركي دجي يمين تشتكو بزلام كي د بيرك ثابت نبا او بزلام كي بيمين ثابت نبا. تمام. وما ثبت بهم شيخ ثابت بظلام ki di pirek sebete bir raclin ve yemini. Ev çağı demek ki ez wan devim yemin di ciyê di pireka da elo yemina mêr ki di ciyê di pireka da ya. Belê. روى مسلم وأبو داود وغيره أنه صلى الله عليه وسلم قضى بشاهد ويمين. وما لا يثبت برجل وامرأتين ثابت نابل لا يثبت برجل ويمين إلا عيوب النساء. ونحوها. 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 تمام. فلا تثبت برجل ويمين. تمام. عيب بيركا شما لخطرها. تالي كلي. يعني ولا يثبت. جرى بيرك ذهبنا. ولا يثبت شيء بامرأتين ويمين. بتبيرك وصندي شما لعدم وروده. وقيامها مقام رجل في غير ذلك وقيامها مقام رجل في غير ذلك لوروده. وقيامهما نعم. هما يا أطراسته. مقام رجل. قيام دبيلك مقام رجل كده غير ذي مسألة عيوب النساء ده. كما وشنكي ورد بي حديث ده ورد بي. وفي الشهاد واليمين. وفي الشهاد واليمين ده حق الشاهد يمين كده إجا چوا به چوا تثبیت اوی بکنه دوریم چوا تری به خبردانه. إنما يحلف المدعي بعد الشهادة الشاهد وتعديله. وتعديله. Ancak tabî middeî ew ê dawa piştî ku şadî wî şadeyî dan. Tamam. Ew îca middeî son bixwe, ew ê middeî dawa bike. Şadî wî şadeyî bide tek şahide. Tamam. Îca ew ê sondekî jî ewilî sonda wî ew wiha bêje. Bade şadetî şahidî we te'dîlî. Şahidê me adil merivekî ye. Tamam mı? Evet. Piştî viya ew hê sondê bixwe. Ew sondê bixwe. Piştî ku şadeyî da û te'dîla şahidê xwe kir îca hê we yezkuru wucuben ew wucuben ew zikir bike fî helefîhî sonda xwe da sîdqe şahidî şahidê min rastgo ye. Feyekûlu bêje wellahî sond dixwim bi Xwedê înne şahidî la sadîqun Şahidê min rast dibêje, We înnî mistehequn lî keza, ez jî misteheqê vî îşî me. Vî heqî me. Eh. Ve qal el-îmam, Welew qeddeme zikr el-heqqî bi înnî mistehequn lî keza we axxere texîre teqsdîqe şahidî. Fela be'se. Fela be'se ne var? Ez ez misteheqê vî tiştî me wellahî o şahidê ku ana şahidayî ji me de rast gotiye. Ewsa îja wî paşê bîne. Tişkî na. Zatun. Ve zikru sıdkı şadi ve zekere sıdkı şadi li yahsul irtibatu beynel yemini ve şehadeti el muhtelifeyil cinsi. Sened zekere sıdkı şadi ev mêrik muddeî yanî. Ew zikra behsa şadê min sadiq e ew bibêje çima ji bo ku îrtîbata nabeyna sond û şahadeyê de ku her du jî cinsê wan ayrî ye yek yemîn yek şadeyî cinsê wan ji hev degişteke ji bo ku îrtîbata wan bi hev a çêbibe. Yanî her du bibin ji bo dawakî. Fein tereke el-muddeî el-helefe ba'de şehadetil şahidî şadewî şadeyî da û wî jî son nexwar. Ve talebe yemînun ve talebe ba'de fein tereke el-muddeî el-helefe ve talebe tereke ve talebe yemîne xesmihî. Muddealeyhî re got tu son bixwe felehu zalîk ev yek jî kare bike. Çima? Liennehu qed yutewerre'u anil yemînî. İnsan ji yemînê xwe parî ew dike yanî xwe tirse yanî son naxwe herkes herkes son naxwe. Tamam. Ve yemînul xesmî tesqut tusqitu da'wa. Mesela şahidê wî şadeyî da. Şahidê min deî û gere son bixwe son nexor û îca got tu xesmî xwe re got tu son bixwe wî son xwe dawa ket. Qediyoş xweş. Fe inneke le alel yemînî muddealeyî son nexwe. Fela ve il muddeî en yehlife son dikî li tepsika xwe en yehlife yemîna raddî fil azhar. Tamam mı? Yemîna reddê çi ye? Son bixwe son da yemîna reddê. Ha. Yemîna reddê çi ye? Nizanim. Ez wan ez binêrim deqek. İzna te pê bes hemen. Yemînu reddî dibê we serî'un fi enne şehadete şahidî seqete î'tibar. Yemîn û reddî. Deqek ez wan. Deqek ez wan. Ez wan. Eger müddea'u aleyhi sond nexwe, di qewlê Ezher de heqê müddeî heye ku sonda reddê bixwîne. Lewra dema şahid müddeî müddeî tune bin, şahidê müddeî tune bin we ya müddeî û eleyhî sond nexwin, sond vedigere ser müddeî. Ewa. Ez wila. Kema lew lem yekun lew şahidun. Şahidî qet tune bin. Ew nekere muddaa aleyhî. Tamam. Ha. Ewa. Ya rad rad yemina müddeî. Lienna Ez wila. غير التي امتنع لنا تلك لقوة جهتي بالشاهد وهذه لقوة جهتي بالنكول المدعى عليه ولأن تلك يقتضي بها يقطع لا يقطع بها إلا في المال وهذا يقضى بها في جميع الحقوق. المقري والثانية المنعول لأنه ترك الحلف فلا يعود إليه. وهل بله بله. Çêbû çêbû. فإن نكل مدعي Mele. فإن نكل عن اليمين Tamam. فلو أي أجل مدعى عليه يميني غير صون نقوى. Tamam. فلو للمدعي هي جاري أن يأتي جو جو جيرة هي وطلب يمين خصمه فله ذلك. Tamam. Eger ku müddai bêje kardeşim şadekî min heye ez son bixwim mal dibe min ama ez tişta tu son bixwe bir heye tebe ew jî got ez son naxwim ê wê gavê piştî ku son nexwe son vegeriya ser müddai. Indi şahidê wî tenê bir jema bi sonda wî tenê jî ew dame jê re dikeve. ha? فلو wê gavê el müddai en yehlife son bixwe yemîna raddi Yani son da ku rad- raddi Yani de fetele ser wî ha. Surat tê ser wî ha. Surat sondê tê ser wî disa. في الأصل والثاني المنع يمين رده لأنه ترك الحلف فلا يعود إليه أو son de terkiliye ve nagarab Kadın afet serê. Mele. وعلى هذا Hı hı. يحبس المدعى عليه كفناجر سريبا أي مدعى عليه بحبس كني حتى يحلف أو يقر. Ha, tamam. يا صوم بخو بيمنا يا جي قرار بك بيبي. Evet. Na na ya وعلى الأولي Mele. Mele. سر قولي أول كو رد صندية Hı hı. يحلف ردية Hı. وقال على الأولي لو لم يحلف المدعي مدعي جاسون نغم سقط حقه من اليمين Hı. حقه ويج يمين در رادبه Hı. وليس له مطالبة الخصم Hı. مطالبة خصمي دي دكارة تشكي جيب خاص Evet. كما سيأتي في كتاب الدعاوى في كتاب الدعوى دائما Mele. ولو كان بيدي أمة تسيكيد جاريكي وولدها Hı. ولد أمة Tamam. ويسترقهما هذا يجي رقيق ولا لا kullanmıştık. Aha. فقال رجل ملكي يقول هذه مستولدتي ولو ذي جارية منك أذي سبية هانيكا إمني جيه Tamam. علقت بهذا في ملكي Tamam. أبي سبيانكا من وقتك أبيا إيه أبي جاريانكا إيه من بيا ملكي مدا من جي بمن سبي بمن تشيك بحملة جارية. بمن بحملة جارية. أه. Hı. وهذه وحلف مستولدتي علقت بهذا في ملكي Tamam. حامد لبيا ذياب دملكي مدا Tamam. وحلف مع الشاهدين Tamam. شهادك أي صنخور Hı. أو شهد رجل وامرأتان بذلك في إيوية ثبت ثبت الاستيلاد Hı. ولادة صبي كشيء ثابت به Hı. لأن حكم المستولدة حكم المالي He. Çünkü pirek iştira kabul dibin racül ki di pirek Tamam. فتسلم إليه Evet. tamam mı? Evet. Ev carite teslim kini bareva Tamam. ve izâ mâte Hı. vakta kumerik bimre hukime bi'itqiha bi'itqa mustawledi bi iqrari ku gutiye jimit çebiye Tamam. ev yani kaji ev cari azad be. Tamam. لا نسب الولد وحريته في الأظهار Hı. نسب ولد وحريته الظاهر أو نابت قولي أظهر دا ثابت نابت Sabit abi. استيلاد ثابت دبا Hı hı. بشاهدكي مع شاهدين Hı hı. ومع شاهدين وامرأتان أو شهد له رجل وأم مع شاهدين أو شهد له رجل وامرأتان Tamam. ثبت الاستيلاد لا نسب الولد وحريته في الأرض كما لأنهما لا يثبتان بهذه الحجة Ha. نسب الولد حرية الولد Ha. أو أنا ثابت نابن بذي الدليل Yani ما بحلف نوصا ما جو رجل امرأتان ثابت نابه. Tamam. قرأت الأمر Yani o zaman. فيبقى الولد في يد صاحب اليد دسيدات منه Evet. وفي ثبوت نسبه من المدعي بالإقرار ما ذكر في بابه Hı hı. ثبوت نسب ولده Hı. Ji muddeîyê ku dawa dike divê ku diva cariya min bîye, sebiyê min jê çêbîye, ev ya sebiyê min e. Neseba wî sabit be, mayê ku hatiye zikirkirinê di babê îqrarê de dibe nabe li wê derê belî dibe. Ê ez olam. Yanî vay ji xwe ji evê ewil standin. Me da viyê di diya. Û. Na me sar pîrek jî hat standinê. Pîrek jî hat standinê, sebî jê nehat standin. Na. Sebete li îstîladu. Sebete li îstîladu. Vî weledî vî weledî li ba wî. La nesebil weledî ve hurriyetuhu. Çima neseb jê zar? Liennehuma la yesbutani bi hadhihi hücceti. Feyebqa el weledî fi yedî sahibil yedî. Ha. Sebî destê wî de dimîne. Ve fî subûtî nesebî minel muddeî bil îqrarî ma dikire fî babî di babê îqrarî de çi ye yanî sadece bi dawê bi tenê nabe. Yani ev ki destê kê de be subûta neseba wî zahir dibe ne wisa? Yani neseb sabit nabe hindî bi dawayê gere ya şahida bîne. Ez zonam diya wî çû alîkî ew mal alîkî wela ev ya tişkî qarişiq çêbûwa. Ê wala ewa ye. Yani wala bi ser eger ser şahida ye ni şahid ewa dikin. Ê deqekî godê Wesanî Seyda godê godê dikeve hukmê mal. Ê ev sebî jî ev sebî jî kole ye. Ew jî dibe dikeve hukmê mal. Na sebî ne kole ye. Sebî sebî nakeve hukmê mal. Yani çimkî wexta ku jê re şahideyî bide ji maliyetê derdikeve. Tamam. Tamam o zaman. Girim. Wesanî yesbitanî hem neseb û hem jî nesebil weled û hurriyeta wî jî sabit dibin. Tebean leha tebaa mistewledê. Wî gavê feyunteze'ul weledu minel muddaa aleyhî ve yekûnu hurren nesîben bi îqraril muddeî. Yani vî qewlî ji êdinê ji min re xweştir tê. Çunkî Ê xweştera xweştir tê ama şahid ne ê wê yetkiyê ne. Qarişmiş dibe ha, qarişmiş dibe ha. Diya wî çi alî Welew kane bi yedî gulamin Belê. Yesterîqu yani ew kolê xwe zane. Tamam. Feqala reculun kane lî ev ya ev sebî ê min bûye. Tamam. Ve eteqtuhu mî aza kiriye. Ve helefe maa şahidîn ya ew şehide lehu reculun ve imraetanî bîzalike fel mezheb intizauhu. Tamam. Em ê sebiyê cê bistînin. Tamam. Ve mesîruhu hurre. Tamam. Kema nassa aleyh kema nussa aleyh. Tamam. Ve minhum men xerrece qewlen min meseletil îstîladî bi nefî zalike. Mesela îstîladê de ku digo îstîlad qebûl dibe ama neseb û hurriyet qebûl nabe. A cuda qewlkî derxistine bi nefî min meseletil îstîladî bi nefî zalike feceale fil meseleti qewleynî. Di qewl hînka gote dibe hînka gote na. Ve mînu men qata'a bil ewwelî ku dibe ve huve racih jî ew e. Fi aslê rewde. Wel ferqî ferqu çima di wê derê de ku cariye be û weled be nabe û di danê ka de ku weled be dawa weledê bê kirinê dibe çima di wir de weled nabe di vir de dibe ennel muddaa huna yeddeî mulken Dawa milkiyeta sebiyê dike. Ve huccetu teslihu li isbati. Vel itqu yeterettebu aleyhi murettebê li ser isbatê ye bi iqrarî. Qebûl bike. Welew iddiat Bele. Weresetun. Malen. Malen. Çend waris dawa malekî bikin. Bele. Ew welew iddiat weresetun malen. Tamam. Ewresehum Minana seyda. İbaret tekbarî û Weresetun malen li muwerrisihim ve eqamu şahiden ve halefe ma'ahu ba'duhum. Ekhadha nasibahu ve la yuşariku fihi. Welew iddiat weresetun malen li muwerrisihim. Tamam. Dawa evî mala malê bavê me ye. Tamam. Ve eqamu. Şahiden şahid kî jî rakirin. Halefe ma'ahu ev şahidê ra sor bixwe ba'duhum hin kî ji wan. Seyda. Û exeze nasîbehu ê para xwe ew bigire. Ez zonam we halefe wew helûya we eqamu şahiden û we halefe ma'ahu ba'duhum. Û exeze nasîbehu wela yuşariku fîhî wela yuşareku fîhî. Wela yuşareku fîhî. Yani ev ê ku son bixwe ey para xwe bistîne. Ama ê ku son nexwin ew nabin şirîk. Nabin heva ortaxê wî. Tamam. Kema nussa aleyhi bî o tê naskirinê ser. Men. Ve yebtulu heqqu men lem yehlif bi nukulihi. Ê ku son nexwe heqê wî betal dibe. Ey rast. İn hadare ve huve kamilun. İn hadare ve huve kamilun sabî mebî nîme. Aqile baligh. Fe in kana gaiben ew sabiyen ew mecnunen fel mezheb ennehu la yuqbadu nasibuhu fe iza zala uzruhu halefe ve exeze. Bi geyri iadet şehadetin. Şahidên dî neyê jî ema son tenê yeterlî ye. Bi geyri iadeti şehadetin. Ca bi şadeye ku caneke ew mêrik bê şadeyî nebike na. Yani ji evê ewil re şadeyî de yeterlî ye. Ve qîle fî qewlîn yaqbidu nesîbehu ew jî nesîbê xwe digire ve yuqefu nesîbî qariş nayê kirinê. Erê. Ew bê sekinandin hetanî ku balix dibe. Mele. Balix bû sond xwar ve ya dîn bû baş bû sond xwar tamam ê heqê bidinê. Mele. Welew texeyyere halu şahidî qeblel haletî Mele. halî degiş bû bû fasiq. Lem lem yeqdah fî ehedî weçeynî. Wextê wextê ku daye adil biye etelî. Şadeyî daye adil biye belê. Welew texeyyere halu şadî di berî sond xwarinê de halî degiş bû. Şadeyî daye halî wî salam bû ama ê mêrik ev middeî sond nexwariye û teq û rabû ev bû tiştekî pîs kir. Fasık bû, dizî mizîkî kir. Ev ya bê lem yeqdeh fî hedî weceynî çimkî şadeyî daye qediye. Ev ya piştî şadeyî ev fasıkî çêbî. Tamam. Wela tecuzu Mersi de xozî beselim ra. Ê beseke. Sekine ye jî da. Na onu sekin tune. Tamam. Wela tecuzu ama tune vedir. Evet tamam. Esabakum Allahu hayren kesira. Ve iyyana ve iyyakum Allah'a emanet. Ders dersin seyde imana sa'ide nefsa. Vallahi nizam. Ben öyle bilirim ku da.